Txoj kev mob siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg yuav khiav dhau los yog hais tias yuav dhia dim. Yog hais tias koj xeeb txawm los yog ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm ces koj yeej khiav tsis dhau, koj txoj kev mob siab thiab koj lub kua muag yeej teev yees ntawm koj lub qhov muag, ib hnub twg nws yuav tsum ntws si los zoo tib yam nkaus li tus dej txhawv. Yog hais tias txog thaum koj lub kua muag ntws si los zoo yam nkaus li lub ntuj los nag, kob tag kob tuaj, lub sij hawm ntawd ces koj lub siab kub lug npaum nkaus li hluav taws nyob rau hauv. Txawm hais tias leej twg yuav muaj nyiaj thiab kub ntau npaum li cas los koj yeej tsis nco qab hais tias yuav pab tau koj lub neej tom ntej. Qhov yuav ua rau kom koj rov qab zoo siab thiab kom koj rov qab muaj txoj sia los ua neej dua ces tsuas yog hais tias kom tau tus neeg koj hlub ntawd rov qab los nyob ntawm koj ib sab xwb. Qhov no thiaj li yog qhov ua rau koj pom tau hais tias lub ntiaj teb no muaj txhua yam zoo nkauj. Ho yog koj tus hlub nws mus ua luag lwm leej lwm tus li lawm, yog tias nws tsis rov qab los ntawm koj lawm ces txawm lub ntiaj teb no yuav muaj ntau yam zoo nkauj tawg paj tshiab khiv npaum li cas los koj lub qhov muag ntsia yeej tsis pom, tsuas pom hais tias tsaus ntuj nti, txoj kev koj yuav taug mus tom ntej ces los nag thiab tsaus huab nti xwb, tsis paub yuav taug mus txog twg. Yog leej twg raug rau txoj kev no thiaj li yuav paub thiab nkag siab hais tias ua neeg nyob lub ntiaj teb no mob siab npaum li cas mog ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias lam muaj ib lub pas dej haus es daws tau txoj kev mob siab no nyob rau qhov twg, txawm yuav nyob rau qab zeb qab cav los nyob rau qaum teb qaum ntuj, ntshe kuv yuav ua tib zoo txho kev mus nrhiav kom txog es coj peb cov me nkauj muam nraug nus uas mob mob siab mob ntsws mus haus es thiaj li daws tau nej txoj kev mob siab mob ntsws, thiaj li ua rau nej xam hais tias nej muaj ib lub neej zoo zoo nyob rau tom ntej. Txoj kev raug dag thiab raug ntxias los ntawm txoj kev hlub ces tsis yog koj ib leeg xwb mog, txhua txhua tus nws yeej yuav mus zoo ib yam nkaus li ntawd. Vim hais tias lub ntiaj teb no yeej txeeb txawm los muaj txoj kev mob siab, kev tu siab, kev quaj ntsuag nyob nrog nraim peb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb tus kheej uas peb yuav ua tau kom peb lub siab tsis txhob mob rau ib tug neeg twg ces tsuas yog hais tias koj tsis txhob qhib koj lub siab rau ib tug txiv neej twg los yog tias rau ib tug poj niam twg, los yog koj txoj kev hlub tsis txhob muab pub rau ib tug neeg twg, ces thiaj li ua rau koj lub siab tsis mob. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg loj hlob tiav nkauj los yog tias tiav nraug lawm es koj yuav tau qhib koj txoj kev hlub los koj lub siab txais txhua leej txhua ces kuv hais rau koj tias txoj kev mob siab dai ncuv ntawm koj hauv pliaj mog tus me phooj ywg. Txawm tias txoj kev sib hlub txawm yuav muaj thaum pib los nws yeej yuav tsum muaj hnub mus txog thaum xaus, zoo yam nkaus li tej txij nkawm uas muaj hnub sib yuav los yeej yuav tsum muaj hnub sib ncaim, vim lub ntiaj teb no nyob tsis tiaj tsis tus, tsis paub tias xyov yuav pes tsawg hnub lub ntiaj teb no twb yuav kawg mus. Peb leej tib neeg nyob ntiaj teb no ces tsuas yog nyob hnub dhau hmo, nyob hli mus dhau xyoo xwb, twb tsis paub hais tias kaj ntug tag kis es xyov yuav zoo li cas. Tuav txoj sia ua tib neeg nyob, txawm koj yuav txuag txoj sia thiab koj yuav khuv xim npaum li cas los ib hnub twg txoj sia yeej yuav tu mus, ces thiaj li ua rau peb txhua txhua tus muab txoj kev hlub coj los txo txoj sia, tam rau qhov hais tias ib hnub twg txoj sia yeej yuav tu thiab. Ces cia xum tuag rau tus neeg yus hlub, ntshe nws yuav muaj nqis dua. Txawm koj niam thiab koj txiv nkawd yuav yog ob tug yug kiag koj, muab kiag txoj sia rau koj, tu koj loj hlob liab ntshav tsuam los ntawm leej niam leej txiv lub xub ntiag los ua rau koj yeej tsis nco qab txog hais tias koj yuav muaj niam thiab muaj txiv. Lub sij hawm ntawd koj loj hlob tiav nkauj tuaj lawm, koj yuav tsis yog nrog koj niam thiab koj txiv nyob. Txoj kev hlub los ntawm koj niam thiab koj txiv nws loj tsis cuag tus neeg koj hlub, es koj thiaj li muab txoj sia But when the